khami vang kala Board of Deacon bingna hithāda ili ringphālāk eina welcome sākhami vang iwui ringkaphā greeting midalei. Kala langmeida hili arui Bible reading la khamatuimihaira, kala rāphāshokmihaira, chiwui vang ningshimidalei. Ina hili rākazipda khalei hiwui lungli ojā khangam khararnaobing, kala khararnaobing, naoshinaobing, member katongali iwui ringkaphā greeting midalei. Seihā sāsa. Kharinga kathara laikhamataiya Proho Varivarā, arui ithumna kazipda khalei hiya phasā eina kazip maningmana. Kha manglā eina kazipda khaleina. Chiwui vang eina ithumwui wuklungli, Proho ithumwui wuklung khamong somihaira, nana ithumli, Proho ithumwui wuklungli rāzangmilu. Nawui wungram ngalei khamong somilu. Kala ithumwui, nawui wungram ngalei chili ithumwui manglāli rāzangmasangmilu. Narawui eina hili nganingda khalei hi khalattawui sāki maningla, Proho nana rāngarummilu, nana khullai sāda ili rāshichinmilu. Narawui khangachān nana khikha mathukmana, khamasaina. Chithālala Proho nana ili rākhangachon kala nana nganingkhamiwui alungli, Proho ina ikhalattamang sāki maningla mi katonganala Proho nawui manglāli theikhuilaga na mingli nganaimeida kala nali kachangkhat eina masot chikatta ithumna kharinga ngasāshap khavai, Proho nana haophok ngachangmilu da na Jishu Khristawui ming shimlaga khorumda seihā sālei. Amen. Ina personal testimony hāngke. Ina arui Bible pāshokda khalei chi Paradise. Ina iwui book-lila kapishok haira, ina thingkhani, Paradise maramli thingkhani kapishok haina kha nashuila kateokha khuira. Thingkhani chiwui alungli ara tharā sākhamang taida leiya. Paradise hi tekhamatei, kala Paradise hi ringkaphā kayākha leikhala kaji chi, iwui manglāna kathei chi sāki sāra. Paradise, Paradise kaji chi, Paulna matakhak kahai mahāng, kathuk mahāng khala leiya, kaisāya kaji chi, Paulna sāki sāya.